This is Thailand's Marine Recon Training Course. It's designed to separate the boys from the men and turn what's left into elite soldiers. But to earn this badge of honor, they must first survive 13 weeks of hell. A brutal selection course that 1/3 will fail. Only the best will make the grade. Before conventional forces can make an amphibious assault, Thailand's Marine Recon hit the beaches, by sea or air. They're trained in unconventional warfare, operating behind enemy lines, gathering intelligence, and striking enemy targets. การรวบรวมข่าวสารในเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของการทำลายกำลังฆ่าศึกที่สำคัญเนี่ยเราต้องใช้หน่วยที่มีคุณภาพสูง As communism spread throughout Southeast Asia in the 1950s, Thailand found itself ideologically isolated. Surrounded by neighboring countries embroiled in conflicts, it needed a new elite fighting force. In 1962, Marine Recon was formed and trained to work behind enemy lines. ไม่ได้เข้าไปได้ง่ายๆสมัครกัน100 กับ 5 คนเหลืออยู่ 9 คนเองที่ฝึกอยู่ทุกวันเขาก็บอกเอาเข้าไปจะไปตายกันแล้วก็ไปตอนที่ช่วงที่ฝึกเราก็เอาละเราเข้ามาแล้วเห็นทหารรุ่นน้องรุ่นพี่ๆเขาอยู่ที่กองร้อยเขายังอยู่ได้เลยยังไม่ตายเลยเราก็ไปบ้างใจเรารู้เราเป็นทหารหน่วยกล้าตายไปเผชิญกับข้าศึกแน่นอนอยู่แล้วแต่เราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้เพราะมีไม่กี่คนที่ว่าจะเป็นทหารแบบนี้ Today, there are only 700 Recon Marines, a small elite club. But to join it, they have to pass Thailand's toughest training course, designed to break all but the best. And the pain starts here. The Marine Special Warfare Training Center in Sattahip, eastern Thailand. It's day 1 of training. These 84 men have been selected from the best of the Thai military. From here on, all officers and men will be equal. No rank, no names, and no hair. This is phase 1, nicknamed Hercules training. 33 days of constant physical and mental punishment. Today's sole aim is to find the weakest recruits. การฝึกรับน้องก็คือเป็นการฝึกเบื้องต้นถ้าใครเตรียมมาไม่พร้อมไม่ถึงไม่ดีก็จะออกไป Nearly 1/3 of these men won't make it to the end of training. And some, not even the end of the day. ฝึก 45 ที่นกอาการของคนไม่เคยออกกำลังกาย The training here is so extreme that 2 men have died from the previous 2 courses. ตั้งแต่วันแรกที่นักเรียนก้าวเท้าเข้ามาสู่หลักสูตรนั่นหมายถึงว่ามีอันตรายรีคอนเนี่ยเป็นหลักสูตรที่สามารถจำหน่ายในการเสียชีวิตได้ 5% It's extreme training for an even more extreme job. In a few months, these men could find themselves in active operations in Thailand's troubled southern provinces. 3 hours in, and it's a run with a log weighing nearly 150 kilograms. The intensity of day 1 training is designed to break the weak. Injuries in the first 24 hours are common. Already, 6 of them have collapsed. And 1 has just given up.
มันลองกระดูกสะโพกมันไปทับเส้นตอนนี้ชาหมดเลยเดินไม่ได้พอเถอะเหนื่อยแล้วสมัยก็ออกเพื่อนมึงวิ่งกันทุกคนเลยมึงมาเดินมึงวิ่งไปตัวเองไม่ไหวหรอกเข้าใจไหมทำเรียนใหม่ไม่ต้องเสียใจ Those that fail can apply to next year's course, but the older they are, the tougher it gets. And this year, the odds are against recruit 27. At 35, he's 14 years older than the average volunteer, and already he's struggling. ขึ้นมาเป็นโลกเลยโอ้ได้ฟังด้วยเก่งมากครับ The pain doesn't stop. In teams, they have to now carry 3 rubber dinghies weighing nearly 250 kilograms. These boats will be one of their main modes of transport for the next 13 weeks. ภารกิจหลักก็คือในเรื่องของการยกพลขึ้นบกวิธีหนึ่งที่เราจะเคลื่อนที่จากเรือนะครับเข้าสู่ฝั่งเนี่ยเราก็ใช้เรือยางในระยะที่เราเข้าใกล้ฝ่ายตรงข้ามครับเราก็จะใช้พายนะครับทั้งนี้นั้นก็เพื่อการรักษาความลับครับ Day 1 is about to end, and after many being injured, 3 recruits didn't make it to the next stage. ทุกท่านที่ได้ผ่านกฎนำของหลักสูตรและขอให้ทุกคนโชคดีในการฝึกและได้เครื่องหมายประดับที่อกด้านขวาทุกคน Those that survive the course will earn this, the Marine Recon Badge. It symbolizes the 3 elements they learn to fight in: water, sky, and land. And those recruits that come in the top 10% could join an even more elite club, Force Recon Battalion. ก็จะมีเฉพาะทหารหน่วยนี้นะครับประมาณ700กว่าคนที่จะมีโอกาสได้ประดับอาร์มนี้ที่เบื้องแขนขวาพวกเราทุกคนจะมีความภูมิใจในเครื่องหมายสัญลักษณ์นี้มากนะครับ The skull with mask represents their bravery and diving skills, and the paddles signify amphibious capability. But for these recruits, this badge seems a lifetime away. Their next big step is the 60-hour non-stop challenge. The recruits will march, run, and paddle a total of 100 kilometers, with tactical tasks along the route. With little food and sleep and in 35-degree scorching heat, it will push them to their limits. คือการสร้างเสริมเรื่องของความอดทนเป็นหลักครับแล้วก็สภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายเพื่อทำให้เขานั้นสามารถอยู่ในสนามรบได้นานขึ้นนะครับภายใต้สภาวะความกดดันเช่นเหนื่อยหิวง่วงหนาวร้อน Recruits are assigned one new task every 6 hours. First is the dreaded log carry. They have 4 hours to walk this track before a train comes. แรงมันไม่ค่อยมีข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ย An active man needs around 3,000 calories a day to keep going. These men are only getting 400 calories. In less than an hour, their body will burn it all up, forcing them to tap into their already dwindling fat reserves. From then on, it's mind over matter. ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน100 เมตรเลยแรงของเรามันไม่เท่ากันต้องผัดหนักที่สุดที่เคยแบกของมาในชีวิตผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจท้อหิวเหนื่อยแต่ผมไม่ถอยอยู่ที่ใจไปได้ด้วยใจ But for recruit 27, he has to fight even harder than the rest. At 35, his body is already feeling the pressure. ทั้งอดนอนไม่ได้กินแล้วก็ไม่รู้สภาพร่างกายเป็นรับได้ยังน้องทุกคนเขาอยู่กันได้ก็อยู่เพราะเราอาวุโสที่สุดแล้ว But with only 18 hours left to go in their 60-hour challenge, Recruit 57's team is lost. ทำให้เพื่อนซวยดิครับโลภอ่ะ And the situation turns deadly. 2 4 3 2 4 2 4 5 2 6
Recruits fighting to become members of Thailand's elite Marine Recon are in phase 1 of training. They're over halfway along a 100-kilometer route they need to complete in 60 hours. And map reading is key to keeping them on track and on time. จุดตรวจสอบอีกจุดตรวจสอบที่จะต้องผ่านจุดผ่านใช่ครับนักเรียนคนนี้เขาคือคนที่จะมานำหน่วยครับสำหรับภารกิจของหน่วยเราในครั้งนี้นะครับจะทำการส่งอุปกรณ์ให้กับหน่วยเหนือเพื่อทำการตรวจสอบ Recruit 57 has only 6 hours to lead his platoon to the first checkpoint. ตอนทิศซ้ายของทิศซ้ายเรียบร้อยครับห้ามเกินเส้นเหลืองครับห้ามเกินเส้นเหลือง But he is struggling with reading the map. พี่ไปเป็นคนแผนที่เลยนะครับ เองบอกก่อนว่าตอนนี้จุดที่เองออกมาคือไหน ตรงนี้เราอยู่นี่เราจะไปจุดตรวจสอบที่ตรงนี้ให้แยกขอให้เอาเลยว่าไปเลยมั่นใจเองเลยนะ Marine Recon operate in small teams behind enemy lines, and navigational skills are key to survival. ไปได้ไหมพี่ไม่ได้คุณไม่ได้ตรงนี้เลี้ยวเข้าไปนี้ไปเจอกำแพงสูง The team has taken a wrong turn, and with a 2-ton load, it's a big mistake. นี่จุดผ่านใช่ไหม เขาคิดว่าตรง3 แยกข้างหน้าที่หยุดลูกขบวนอยู่ตอนนี้เป็นจุดตรวจสอบคนแผนที่กับผบ.ชุดนี่ก็สอบตกวิชาแผนที่กับที่ทั้งคู่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะหาเจอหรือเปล่า If they don't make it in time, there will be more pain. ถ้าเขาล้มเหลวเขาจะต้องนำยุทโธปกรณ์เหล่านี้ไปตามคำสั่งของหน่วยเหนืออยู่ดีอาจจะเพิ่มระยะทางไปอีก Recruit 57's platoon has found the checkpoint. ถึงจุดตรวจสอบแล้วครับเผื่อจะมาถึงครับเซ็งครับทำให้เพื่อนซวยดีครับโล่งอกอ่ะต่อไปเราจะไปที่จุดหมายคืนของครับแต่ต้องทันเวลาอีก2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมง After walking for hours and losing their way twice, his team is exhausted. Recruit 46 takes a sudden fall. Breathing too hard, he is hyperventilated. This has reduced the blood circulation to his brain, causing him to collapse. Medics need to urgently replace his CO2 levels. ถ้ารักษาตัวเกิน24 ชั่วโมงนี่คือก็ต้องออกจากการศึกษา The rest of the platoon has arrived at the next checkpoint, where Recruit 57 gets his punishment. ให้ไปดูหน้าชุดแต่ว่าให้ไปเอาแผนที่มาดูเองจริงเป็นหน้าที่ของอีกคนนึงครับ การสั่งคนยังไม่เด็ดขาดพอคนเรามันไม่เก่งตั้งแต่เกิดครับต้องฝึกเท่านั้นครับ The day has ended, but their pain isn't over yet. After marching for 36 hours, this next challenge will see them paddle these rubber dinghies for 10 kilometers, approach an enemy position, and attack it. ฝึกเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยในการนำเรือออกจากฝั่งในการพายเรือในเวลากลางคืนเข้าพื้นที่เป้าหมายหรือพื้นที่ข้าศึกพายเข้ามาเลยเงียบที่สุด This is the last challenge in the 60-hour task. All 8 boats need to arrive as a team, but the men are exhausted. น้ำทะเลมีตาสว่างว่ะเราไม่ได้นอนมาหลายวันครับบางคนก็ไม่ไหวบางคนก็อาจจะมีหลับบ้างบนเปบ้างในท้ายเอียงบ้าง The boats are slowing down and running behind schedule. เปลี่ยนใจมันห่างมากพายเรือตอนกลางคืนน่ะปาโว้เนี่ยขึ้นมาเองปาโว้เล่ขึ้นมาอีกมันห่างไป6 ฝีพายนักเรียนลงแค่ประมาณครึ่งเดียวเรือถึงไม่เดินหน้า พายไปเร็วๆหน่อย
reached the next objective, but late, and that means punishment. อยู่ไหนกันมาเนี่ยนักเรียนนักศึกหนีไปหมดแล้วภารกิจนะให้เสร็จสิ้นก่อน 24:00 นะครับแต่นักเรียนขึ้นมา 01:40 ภารกิจล้มเหลวผมหน่วยว่าไง59 6 หวายครับ6 หวายหรือ10 เมตรไปผู้พ่ายแพ้ต้องได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดลุกถอดเสื้อผ้าทั้งหมด After nearly 3 days of physical pain, they will now be punished to test their mental strength. The outside temperature is 22 degrees, but this ice bath is 5. Their body's extremities will begin to shut down. Arms, legs, and feet will go numb while the body goes into survival mode. เขาจะต้องทนเจ็บทนทรมานต่อความหนาวจัดต่อความเจ็บปวด This may seem like a reality TV show, but these men have marched for nearly 60 hours. With little food and sleep, it's designed to train them for the ultimate test: combat. From the 1970s, Thailand fought border wars with the Khmer Rouge and Vietnamese troops along its Cambodian border. Marine Recon Captain Kun Kang led his men in battle in 1978. เราเรียนจากรบพิเศษมาทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะครับแข็งแรงอดทนทำให้เราสงบนิ่งให้เรามีสมาธิมีการตัดสินใจที่เข้มแข็งและก็เด็ดขาดปะทะกับทหารของเขมรแดงนะครับระเบิดมันตกลงมาตรงกลางกลุ่มผมพอดีคนข้างหลังก็บอกตายหมดแล้วแต่ขณะนั้นผมสงบนิ่งคิดว่าเราก็ยังสามารถที่จะคอนโทรลลูกน้องได้โดยเรียกในผู้หญิงมาเสริมแล้วก็ช่วยกันเชียงเอาศพรอดใต้ลวดหนามออกมาจากฝั่งกัมพูชาได้ But before they hit the front lines, these men have to make the grade. It's the final dash to the finish of the 60-hour task and the end of Phase 1 training. ไม่มีคำบรรยายเหนื่อยเป็นช่วงสุดท้ายของปัญหา 60 นะครับเพราะเราจะพาเขาแบกเรือไปนี่ไปจบปัญหาที่หลักสูตร If one man lowers his head while carrying these 80-kilogram rubber boats, everyone suffers. Teamwork is the only thing that will get them through. นิดเดียวมึงช่วยกูนิดเดียวมึงก้าวมาไหมเป็นอดีตมัน5 กิโลแล้วแค่100 เมตรเองชนะเราก็ต้องเข้าเส้นชัยด้วยกันทั้งหมดทั้ง7 คน Recruit 27, the oldest recruit, collapses on the finish line. Temporarily unconscious, he's lifted to his feet by his instructors. ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ผ่านการฝึกในภาคที่ตั้งและยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ภาคทะเลรางวัลที่ไว้ให้คนตั้งใจสุดยอดครับ Against the odds, the oldest recruit makes it to Phase 2. Recruit 57, who got his team lost, crosses the line. ผมมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนครับใจครับใจต้องแข็งครับ With the physical land-based training behind them, it's time to move on to Phase 2. Amphibious warfare training, nicknamed the Alligator Phase. It will see them face their biggest challenges yet, including the dreaded wet jump. It's Phase 2 of Thailand's elite Marine Recon training course.
These men are specialized in clearing the way ahead for a brigade amphibious landing. They need to be as comfortable in the water as on land. Today, the recruits will learn a vital recon skill, the wet jump. การฝึกที่นักเรียนกำลังทำอยู่ขณะนี้ก็คือการส่งชุดปฏิบัติการแทรกซึมเข้าพื้นที่ทางทะเลด้วยฮอครับ Jumping from a helicopter is a quick way to deploy small teams behind enemy lines. For today's training, they must learn to jump 10 feet from a moving helicopter and then swim to shore. Safety boats are on standby. ยังทรงตัวไม่ดีนะครับแล้วรีบร้อนออกมานะครับน้ำตัวอาจจะไปฟาดกับพื้นน้ำก็อาจจะมีการจุกแสบ ความสูง10 ฟุตดูจะไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็อันตรายทั้งความเร็วด้วย10 น็อต In a real operation, they could be carrying an extra 20 kilograms of equipment and weapons. Hitting the water badly could knock them unconscious and they could drown. กระแทกเลยเอาหน้าลงฝึกก็ฝึกมาแล้วทำการบนฝั่งมาแล้ว The next test is to swim 500 meters to the beach with their equipment. ว่ายต่างคนต่างว่ายเนี่ยเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาจะช่วยกันไม่ได้ก็เลยต้องว่ายมาเป็นทีม In real operations, this would happen at night, and not getting it right could have deadly consequences. And that's what these men will face next. The dreaded night swimming test that has already claimed 2 lives. It's dusk as they warm up for the swim. It's designed as a method to insert recon teams from a landing craft onto an enemy-held beach. 5.5 kilometers is beyond the distance a possible enemy sentry could see from shore. They have 3 hours to complete the swim. They swim in operational conditions, no noise and no light. Exhaustion can lead to drowning, so separating from the team is a real danger. The silence and dark make them disoriented, and for the weak swimmers, that can lead to disaster. During extreme stress and exhaustion, accidents in the open ocean can turn fatal. In 2009 and 2010, recruits died during this exercise. Active drowning can happen when exhausted recruits can no longer stay afloat, and their lungs start to fill with water. Being half an hour from the nearest hospital, the chances of resuscitation are slim. Recon instructors are determined not to let it happen again. ครั้งนี้เราจะมีเรือเซฟตี้อยู่5 ลำจะล้อมเรียนไว้จะให้เรียนไว้เป็นกลุ่มไปทั้งหมดไม่มีการไหว้ตัวใครตัวมันออกไป They are monitoring every recruit, looking for the danger signs. The oldest recruit is taken onto the boat. But after catching his breath, the instructors decide Recruit 27 can rejoin the group for the last kilometer. Exhausted but alive, they crawl ashore. บอกเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนผมก็เลยเดี๋ยวขอลองอีกทีแล้วกันครับก็ขอลงอีกทีนึงไอ้ลงครั้งที่2ก็เลยว่ายหงายตัวมาก็เลยพอว่ายหงายการหายใจมันคล่องขึ้น
At 35 years old, Recruit 27 is battling the odds. เมียก็ตอนหลังจากจบปัญหา60แล้วเขาก็ไม่อยากให้มาเพราะว่าเห็นสภาพผมแล้วเขาทำใจไม่ได้ผมใจสู้ครับ All 57 recruits pass the swim. But dawn brings a new amphibious challenge. They now need to paddle their rubber dinghies 27 kilometers in open ocean in under 5 hours. But it's more than just a workout. อาจจะได้รับภารกิจที่พายออกจากเรือใหญ่ซึ่งจอดอยู่ระยะไกลฝั่งครับคือแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่ใช้เรือยางแทรกซึมเข้ามาเพราะว่ามันเงียบนะครับ 6 men row while one keeps direction at the back. To move its speed in the right direction will need teamwork. ถ้าไม่พร้อมกันนะครับระยะทางก็ไม่ได้เวลาก็อาจจะเกินนะครับภารกิจก็อาจล้มเหลวช่วงให้เต็มพายช่วงให้เต็มพาย16นะไม่ได้เรื่องนะถ้าควบคุมไม่ได้เรื่องเดี๋ยวโดดเอาไปว่ายน้ำตามเรือเลย Hours of paddling and Recruit 19 reveals a secret. ที่บ้านยังไม่รู้เพราะถ้าเขารู้เขาคงไม่ให้มาเรียนแน่นอนลำบากชนิดที่ว่าตัวเองยังไม่รู้เลยต้องลำบากขนาดแล้วเลือกที่จะมาแล้วเลือกที่จะฝึกแล้วต้องเอาให้ได้ให้เพิ่มจังหวะการพายให้เร็วกว่านี้ช่วยกันดึงน้ำเด็กเรียนปีเข้าไปคู่กัน2 คู่นี่นะเห็นเปล่าเร็วThey hit the beach 1 hour late. Punishment is handed out. Recon style. หลังจากที่พายเรือยางทนมาแล้วเนี่ยขึ้นฝั่งก็จะต้องดำเนินภารกิจต่อในการรบการปฏิบัติแบบการรบพิเศษซึ่งไม่ได้เสร็จสิ้นเพียงแค่ภารกิจที่แนวหน้าหาดเท่านั้น This exercise will train Marine Recon how to clear a path for a main brigade up to a minimum of 12 kilometers inland. In real operations, they would hide the boats before moving. But in training, they have to run 12 kilometers in 30-degree heat. The first casualty is Recruit 78. The loss of large amounts of fluids and body salts result in massive muscle cramps. He's also hyperventilating, lowering his carbon dioxide to a dangerous level. The medic tries to balance the CO2 in his system by making him rebreathe into a bag. Another man down. The oldest on the course, Recruit 27, has collapsed again. โอเคสู้ขึ้นรถไหมไม่ขึ้นทำไมขึ้นก็วิ่งต่อเลย The brutal training continues, and for Recruit 78, it could be the end. It's week 6 of Thailand's elite Marine Recon training course. 57 recruits are battling to pass Phase 2 amphibious assault training. Recruit 78 collapses while carrying a rubber boat. He is slowly recovering. His platoon have decided to wait for him. ไม่เป็นไรเขาหยุดแล้วหยุดเลยไม่มีปัญหาได้ครับได้ครับครูนั่งก่อนไม่เป็นไรนั่งก่อนไม่เป็นไรนั่งก่อนไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรใจเย็นได้โอเค
Together, the teams make it to the end of this stage. But for Recruit 6, one last massive effort is needed just to be able to keep standing.การเป็นรบพิเศษต้องสละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างThis phase of training is designed to push the men to work together as a team. ผมจะล้มแต่พันมันแล้วน้อง40บอกว่าพี่สู้เอาหน่อยอีกนิดผมก็ฝืนมาเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ออกผมก็ดับหัวล้มลงไปแล้วรู้สึกตัวอีกทีผมก็อยู่บนไหล่ของ40แล้วครับทหารมย.เนี่ยเขาจะมีคำพูดคำหนึ่งครับคือว่าเขาจะไม่ทิ้งใครไปข้างหลังครับถ้าเอาศพกลับมาไม่ได้ก็ให้เพิ่มศพเข้าไปอีกครับนักเรียนลาดตระเวนวิทยาวัฒน์โพธาเจริญ Recruit 78 collapsed twice, but against all odds, he crossed the line. ผมก็พยายามแบบลุกขึ้นมาแต่มันก็ลุกไม่ได้สักทีครับใจผมไปแล้วไปกับเพื่อนแต่ตัวผมมันไปไม่ได้ผมเด็กบ้านนอกมาผมก็คิดถึงบ้านธรรมดาครับผมบอกเขาจะเอาปีกไปฝากเขาผมต้องทำให้ได้ครับ 57 candidates remain on the course, and the training will just get harder. Today, they will test their ocean survival skills to the limit. Marine recon use assault ships to move them close to shore. This exercise is an abandoned ship drill. But jumping from nearly 10 meters will take nerves of steel.เรืออาจจะไม่ต่ำแค่นี้อาจจะสูงกว่านี้ก็เลยเลือกจุดที่สูงที่สุดของเรือ Some do it with ease, but Recruit 71 suffers from vertigo. เต้นนิดนึงสั่นแล้วออกไปอีกขยับอีกไปเท้าออกไปหน่อยพร้อมแล้วไปได้Before the next test, they are treated to lunch aboard ship and some recon punishment. พื้นเรือเป็นเหล็กครับเสื้อ2 ชั้นครับยังร้อนอยู่เลยเหมือนหมูในกระทะของหมูกระทะครับกินเพื่ออยู่พร้อมต่อสู้เพื่อการศึกษาเป็นการฝึกรับประทานอาหารในสภาวะที่มันลำบากเราต้องเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดไว้ก่อน In real operations, these men need to be prepared for any emergency at sea. Their lives and the lives of their teammates depend on how strong they are in the water. โอกาสจะจมน้ำมีนะจะเกิดให้เขาฝึกการถอดเสื้อผ้าออกเพื่อให้เขาสามารถว่ายน้ำขึ้นสู่ฝั่งได้ง่ายขึ้น Recruit 27, the oldest of the team, goes first. ขออนุญาตทำการทดสอบต่อชุดเลยครับครั้งที่1พร้อมเอาเลย The men need to be able to tread water and quickly remove their uniforms. Then put them back on again. The longer it takes, the weaker they will get, and the less likely they will pass. For Recruit 66, the weakest swimmer, this test could be the end of the line.
He is exhausted and could begin to swallow water. If that happens, not only will he fail, he's in danger of drowning if the safety team can't react quick enough. The instructors pull him in.มันพลาดครับเชือกลงไปแก้รองเท้าเชือกรองเท้ามันพันคือปัญหาเราคือลอยตัวไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยพอกางเกงพันขาปุ๊บเราตีขาไม่ได้มันก็เกิดอาการสำลักจนต้องขึ้นมาครับทำไม่ได้แล้วเราเปลี่ยนท่านอนตั้ง Recruit 66 gets some extra instruction สวยใจให้เกมปอดทำตัวให้โค้งนะทำตัวให้โค้ง and is given another chance. He needs to put on his uniform as quickly as possible before he gets too weak. Everyone has passed the test and will enter the final stage of training, the jungle phase. Marine recon troops need to be able to operate in tropical jungles as well as the ocean. The next 4 weeks will see them tested to their limits. First, they're taught how to survive deep behind enemy lines. ประเทศของเราเนี่ยหรือในภูมิภาคของเรานะครับมันมีงูอยู่เราจะอยู่ยังไงกับมันได้แล้วเราก็ไม่กลัวมันจะฉกได้เท่ากับที่มันยกขึ้นมา Thailand's jungles are home to some of the deadliest creatures on Earth. A bite from a cobra can kill a man in 24 hours. It produces neurotoxin that attacks the nervous system, making victims paralyzed and unable to breathe. แต่ว่าเราไม่มีน้ำที่ไหนแล้วหาอะไรไม่ได้เราต้องสามารถที่จะน้ำจากสัตว์นี้ได้อร่อยดีครับชื่นดีมันน่าจะช่วยในด้านจิตใจของเราให้กล้าทำในสิ่งที่เราก็ฝืนใจ In a survival situation, snake's meat is a good source of protein. Behind enemy lines, they need to do anything to survive. While fighting deep in the jungle against communists in the 1970s, Recon Captain Kun Kang spent weeks surviving on anything his team could find. เขาจะพยายามจำกัดเราไม่ให้ออกไปไหนแม้แต่คอปเตอร์มาส่งเสบียงเราเนี่ยก็ส่งไม่ได้น้ำท่าไม่มีก็เลยต้องใช้ดำรงชีพด้วยการต้นกล้วยเจาะในโคนกล้วยนะครับแล้วทำเป็นหลุมๆแล้วก็เอาหลอดซางหลอดพวกไม้ไผ่แล้วเสียบและให้น้ำมันไหลลงมาใส่กระติกมันก็ทำให้เราได้นึกว่าที่เราเรียนรบพิเศษมาเรียนรีคอนมาเนี่ยมันได้ประโยชน์ Marine recon leaves the most dangerous part of the course until last. The final phase of training will see all their skills come together in a live firing exercise with an explosive ending. It's the final phase of an elite training course for Thailand's Marine recon. They've spent the last 3 months learning to fight and survive on sea and land. Now, they move into a potentially deadly stage, live firing and explosives training. ก็ต้องระวังครับเพราะว่าข้างๆเป็นเพื่อนเป็นคนมีชีวิตครับพลาดไปมันขอโทษกันไม่ได้ ส่วนสนับสนุนจะเข้าวางตัวก่อนโดยวางตัวทางปีกซ้ายและปีกขวาแล้วก็ยิงเข้ายังที่หมายก่อนส่วนชุดโจมตีนะครับก็จะคอยจังหวะที่ข้าศึกหรือฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่ตอบโต้แล้วนะครับก็เคลื่อนที่เข้าไปเคลียร์ที่หมาย They will learn how to move across the battlefield, one team laying down fire support while the other moves forward. It's a dangerous time. If a recruit misfires, it could hit the others and be deadly. They are firing light machine guns, M16, and live M26 grenades.
mistimed grenade thrown incorrectly could cause multiple casualties. This is the one point in their training the men have to carefully control their aggression. If they don't focus under pressure, a misfire could kill their teammates. The live firing exercise was a success, but now it's time for the bigger bangs. The team will learn how to handle explosives and mines. หมุนเดียวเพื่อที่เอาจุกเนี่ยวัตถุระเบิดที่ใช้เนี่ยมันเป็นวัตถุระเบิดจริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดความคุ้นเคยนะการใช้วัตถุระเบิดต่างๆ First up, hands-on detonating a charge of TNT explosives. TNT is often used on attacks or demolitions. It can't detonate without a charge, so it's perfect for beginners. They will blow up a quarter pound of TNT to show the men its destructive power. 1, 2, 3, 4, 5 พร้อมจุดระเบิด Next, the men will have to lay down their own charge and slowly walk nearly 300 meters out of the danger zone. This is an exercise to make them understand each device's dangers and limitations. And any mistakes could turn deadly. เมื่อทำการจุดระเบิดแล้วต้องเดินเร็วๆนะครับไม่วิ่งเพราะถ้าวิ่งแล้วเกิดล้มแล้วจะเกิดอันตรายได้ First up is Recruit 71. เต้นนิดหน่อยครับไม่เคยติด He needs to pull the detonator once and slowly walk away. จุดระเบิดเขาทีกันบ้าง 3 จุดติด เพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ ต้องทำหลายๆครั้งจะได้มั่นใจกว่านี้ ระเบิดก็เทระเบิด 57 men have endured the toughest 3 months of their lives to reach this point. The last test before earning their recon badge and joining a small group of elite men. The final 72-hour challenge will see them walk for 150 kilometers and paddle for another 5. They are just hours from the end, but a lifetime of pain away. Recruits have reached the shore. Now the real pain begins. ก็เหลืออีกประมาณ1 ชั่วโมงจบหลักสูตรซึ่งนักเรียนก็จะทำการแบกระยางทนเข้าไปในบริเวณ It's only one final push of mind over body to earn the Marine Recon badge.บรรพบุรุษของทหารนาวิกโยธินเสียสละเพื่อปกป้องประเทศชาติครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลผลิต
ของหลักสูตรการรบพิเศษจะได้จันโรงความตั้งใจของบรรพบุรุษของเราที่จะรักษาประเทศชาติอธิปไตยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ขอปิดหลักสูตรการฝึกการรบพิเศษณบัดนี้ It's an emotional occasion for all the men and a time to celebrate. ดีใจมากที่ลูกรอดนะ ดีใจมากบอกไม่ถูกสุดยอดมันเป็นปีที่ผมฝันมาตั้งนานเลย Many thought at 35 this recruit would never make the grade. ไม่เสียดายเวลาแล้วก็เงินที่ลงทุนด้วยอายุของ2 7เนี่ยถือว่าเป็นข้อจำกัดในการเรียนแต่ว่าสภาพจิตใจเขาเกินร้อยผมพูดแล้วขนลุกเพราะผมเรียนเองตอนอายุนั้นตอนเรียนก็อายุ22เองตอนนี้เขาเป็นลูกน้องผมอยู่ที่100เดียวกันเยี่ยมมาก To pass this course, each man had to dig deep inside. สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราสามารถทำได้ นึกย้อนหลังไปว่าแป๊บเดียวแต่ถ้านี่เป็นวันไปมาก They've now become members of an elite club, Thailand's Marine Recon.